Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялӗнче пурӑнакансем тухтӑр патне аякка каймаллипе нуша кураҫҫӗ. Кун пирки ӗнер ҫак ялта пурӑнакан Раҫҫейри общество телевиденийӗнчи «Отражение» кӑларӑма шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шӑпах ҫак кӑларӑм хӑни пулчӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялне фельдшерпа акушер пункчӗсем тумалли программӑна кӗртнӗ. Кун пирки паян сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла пирӗн сюжетра. Республика хыснин тупӑшӗ 5 миллиард тенкӗ ӳсет. Ку федераци хыснинчен килекен укҫа. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, бюджетӑн 90 проценчӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, экономика тытӑмне аталантарма кайӗ. Пӗр миллиард ытла ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме, 230-шӗ ҫурт-йӗр хӑпартма. Ҫак бюджетра ҫӗнӗ объектсем те палӑртса хӑварнӑ. Ҫак ҫӗнӗ объектсене ҫӗклес тесе ҫак ҫӗнӗ объектсен хушшинче вӑл онкологи, ядернӑй медицина центрӗ тӑвасси пирки те ҫакӑнтах палӑртса хӑварнӑ Шупашкар хулинче планетари строить тӑвасси пирки те. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме те палӑртса хунӑ. Паллах ӗнтӗ, кунта нумай пулӑшу палӑртса хӑваратпӑр ҫак социаллӑ ыйтусене те тивӗҫтерес тесе. Пирӗн ҫак Министерство здравоохраненипе илсессӗн ун хӑпартӑвӗ тупӑшӗ ҫак пулӑшас енӗпе хӑпартса хӑваратпӑр 380 миллион ытларах. Ҫавӑн чухлех эпир хӑпартса пӑхса хӑваратпӑр культура енӗпе. Образование 900 миллион ытларах палӑртса хӑваратпӑр, 980 миллион та ҫитнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 40 миллиард ытла тенкӗпе танлашӗ. Тӑкак пайӗ 41 миллиард, дефицит 1 миллиард ытларах. Ялсенче клубсем тума 40 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ халиччен кун пекки пулман. Тӑлӑха юлнӑ ачасене те хӳтлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Вӗсенчен халӗ кашниех рабочи специальноҫне пӗр хутчен тӳлевсӗр алла илме пултарать. Енчен те вӗреннӗ вӑхӑтра студент ашшӗпе амӑшне ҫухатрӗ пулсан, вӑл патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Кун валли социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫитмелле. Тӳлевсӗр консультаци илме те, адвокат пулӑшӑвӗпе усӑ курма та пулать. Сӑмах май, пӗлтӗр асӑннӑ пулӑшупа 13 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.